Ég var tölvuleikja sjúk sem barn. Í hvað tölvuleik ertu? Ég er í Kristján. Mín fyrstu kynna tölvu voru á PC-DOS stýrkerfi. Ég er skotið gullofunum og eitt skynkli. Hér fannst mér eitthvað svo magna að geta slegið inn texta og þá opnaðist bara einhver tölvuleikur eins og Prince of Persia eða Crystal Caves sem ég spilaði með mikið þá. Þegar ég var að fá nýja Gameboy tölvunni, Gameboy Color og svo fikk ég líka hérna leik Sylvester and Tweety. Ég vissi lítið tölvunarfræði og hálfpartinn tók sensinn á náminu þegar ég skraði mig í HR. En svo bara strax á fyrsta árinu small allt einhvern veginn og ég fekk þess að sömu tilfinningu og ég fekk sem krakki í dóstýrkjörnum. Mér fannst allt svo spennandi. Síðan ég útskrifast úr BS-náminu hef ég unnið að rosalega fjölbreyttum og mismunandi verkefnum. Til dæmis hef ég unnið við að gera fjarfundabúnað fyrir heilbrigðisþjónustu og ég hef smíðað hugbúnað fyrir hring sem tónlistarfólk notar til að stjórna hljóðhrifum. Ef það eitt sem ég hef lært, þá er það líklegast helst það að stundum það maður bara ráðast á hlutina og byrja þó maður viti ekkert hvað maður er að gera.